Harta itu nanti dimiliki ketika tidak dimiliki, tapi selama dia dimiliki itu bukan milik kita. Tapahanni? Makkedai pappasenna anre gurutta, iyako muappunnai mopi waramparangnge, de'pa naiko punna. Tapi iyako de'na muappunnaiwi, iko natu punna. Artinya, selama di genggamanmu, tennaepa iko punna. Tapi iyako nappunnaini tauwe, mulolongenni tu. Dan itu yang tidak bisa pindah, Pak. Namo maga bessana tauwe ko matei, tette toli alena irampe. De na mungkin lette, makkedani tu te, bessa patu ambo'na biasa. Tidak bisa pindah itu, itu adalah jasa. Bayangkan ni gare, idi esso wenni maddare. Gangka 10 hetto dare, maccenneki, mueki matinro tangasso, tapi kita tetap bekerja. Mannawa-nawa, mateki sapuri pale. Makanya mesti engka wakafta, mesti engka wakafta. Tapoda metti anakta tapaddakkeri pala okkoro, ini wakaf untuk masjid. Sipommo, dua pong, tellu pong, nakkadua moki tu pane siulengnge. Tapoda metti pappanengnge, buana iya passalai. Timbangi semua hasilnya, masukkan ke masjid. Tappunnai selamanya, Pak. Pattolak bala to iya tu. Apa najagai tu Puang Allah Ta'ala nu makanja'e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami muliakan Bapak Camat, yang kami muliakan dan kami takzimi Ayahanda Bapak Haji Najmuddin selaku Ketua KKMB Kabupaten Berau, yang kami muliakan Bapak Kepala Kampung, para tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kepada seluruh alim ulama, para imam, dan juga terkhusus kepada tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Berau, tim Tasbih yang selalu membersamai dalam safari dakwah pada siang hari ini. Alhamdulillah, saya pakai bahasa Bugis ya. Iya. Siapa yang tidak bisa bahasa Bugis? Oh, ada ya. Oh iya, banyak yang tidak bisa bahasa Bugis. Jadi saya harus campur. Iya. Begini, sebenarnya ko to magguru agama, kita belajar agama itu harus dipetakan. Jadi, iyaro agamata memang kajiannya maloang masakka, luas. Jadi, engka kajian yang berkaitan masalah fikih, kalau kajian fikih pasti mega pendapat, tidak satu. Kadang sampai 30 pendapat dalam satu masalah hukum. Tauhid juga begitu. Jadi, iya ko fikih nai bicara, kita berbicara hukum, itu pasti ulama berbeda pendapat. Nah, kalau berbeda pendapat, kita mencari salah satu dari semua pendapat yang ada, dan kita yakini ini yang benar, maka itu dipakai. Tapi jangan salahkan yang tidak dipakai. Ini penting dulu. Jadi, iyaro agamata, tassiddie masalah kadang engka lima pendapatna tau panrita. Engka makkeda wedding, atau makkeda dena wedding. Ada punya alasan. Nanti dipilih salah satunya, baru kita amalkan. Kalau berbeda yang kita amalkan dengan yang diamalkan orang, jangan disalahkan. Selama ada dalilnya. Nah, iyanatu nancaji sussa, ko pendapattami bawa yaseng cocok. Di sini orang berdebat. Saya kasih contoh kalau masalah fikih. Kalau ada ayam yang ditabrak mobil, engka manu naleppo oto, dan ayam itu sudah berputar-putar, kemudian kita ambil pisau dan sembelih, apakah itu halal atau haram? Hah? Engka pendapat makkada haram, engka to pendapat makkada masih halal. Kenapa? Yang mengatakan haram, alasannya bahwa binatang itu sebenarnya bergerak menuju ke kematiannya. Kau tidak sembelih, tetap mati. Cuma kau mengakali sehingga kau sembelih. Kan begitu? Makkeda reppa'ni ulunna, namo de mugere'i mate to, makalasi mompai mugere. Kan begitu? Mupakalalomi asenna. Jadi binatang itu sebenarnya bergerak bukan karena hidup, tapi bergerak menuju kematiannya. Sehingga kau sembelih ataupun tidak, tetap bangkai. Itu alasannya yang mengharamkan. Itu pendapatnya Imam Syafi'i dan Ahmad bin Hambal. Sedangkan Imam Abu Hanifah dengan Imam Malik mengatakan masih halal, boleh dimakan. Alasannya kenapa? Bahwa binatang disembelih selama masih hidup dan bergerak, hidup ditandai dengan bergerak, kemudian disembelih. Ketika ada darah menetes di bekas sembelihan, berarti binatang itu masih hidup dan pengaruh sembelihan ada, sehingga dia halal. Kegana meta pake. Halal atau haram? Berubah sih. Dari sinilah ulama mengatakan, silahkan pilih mana kau yakini, nanti dipertanggungjawabkan bahwa ini yang saya yakini. Tapi jangan salahkan ketika orang lain beda pilihan dengan kita. Dalam masalah itu. Cuma engka istilahna hati-hati dalam menjalankan ibadah. Makkeda memilih yang aman. Atau makkeda pasigari ustaz, iya ko anak manu, pendapatna Imam Syafi'i. Iya ko manu loppo Imam Malik. Itu, ini fikih gado-gado ini. Makanya ada ulama mengatakan lebih aman memilih pendapatnya Imam Syafi'i. Kenapa? Itu karena kehati-hatian. Yang kedua, lebih aman karena kalau pendapatnya Imam Malik, kalau sudah disembelih, kemudian dimasukkan dalam karung atau drum, kemudian baku tindis, sitenre'i manu'e namate, maka itu bangkai, karena yang dihitung yang terakhir. Kalau Imam Syafi'i yang dihitung yang pertama, kau sudah sembelih, masukkan ke drum, baku tindis, itu tidak masalah, kecuali sengaja kau jepit. Tapahani? Itu ulama berbeda dalam masalah itu. Ini yang saya harus anukan dulu. Ini fikih, Pak, ya. Fikih nih. Jadi pasti Allah mengatakan, "Walizalika khalaqakum," maka memang tokko ripancaji. Yang kedua, perbedaan pendapat ini. Kalau suami istri bersentuhan kulitnya tanpa pelapis, itu batal wudu menurut mazhab Syafi'i. Sigessai olina lakkaiye sibawa bainewe, batal jenne'na. Tanpa pelapis ini. Karena istri itu bukan muhrim. Podang ya, Syafi'i mengatakan istri itu bukan muhrim. Yang muhrim itu anak, ibu, saudara, yang semua yang haram dinikahi itu muhrim dan haram digauli. Sedangkan istri dinikahi dan digauli, makanya dia bukan muhrim. Ini harus ditahu. Jadi alasanna Imam Syafi'i makkeda tania muhrim beneta, nasaba ipubene dan kita digauli. Iya ko sara'na muhrim e tidak boleh diperistri. Mahram to, ndak boleh diperistri, ndak boleh digauli. Nah, iya beneta terperistri dan digauli. Makanya istri itu disebut haqqut tamlik, hak pakai. Ini penting tapahang. Makanya ko sigandengi beneta lao masigi e, natakko sigessa limatta atau apapun tanpa pelapis, maka berwudu kembali. Itu batal wudu. Nah, mazhabna Syafi'i. Tapi kalau yang lain tidak. Ada dua versi. Iya pa nabatal narekko engka syahwat. Itu pun orang lain, bukan istri. Kalau istri tidak masalah. Nah, kenapa? Masing-masing pakai hadis. Iyaro na Aisyah makkedai, engka nengka Nabitta pole majjenne, mellau massempajang, leppangi baui benena, salah satu istrinya dia cium, kemudian pergi sholat tanpa berwudu lagi. Berarti tidak batal. Makkedai Imam Syafi'i aganna nabau. Kalau kepalanya pasti pakai jilbab, pakai talkum, berarti tidak batal memang karena tidak menyentuh kulitnya. Makkedasi Aisyah, tidak. Engka nengka matinroka sibawa Nabitta, tengah malam saya bangun, nasaba de'pa ga listrik. Saya mencari Nabi karena rumahnya Nabi sempit, saya cari, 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 temukan. Saya usap mulai dari kaki sampai kepala, ternyata Nabi sujud. Seandainya batal kalau bersentuhan, pasti Nabi berhenti sholat. Padahal dia lanjutkan. Makkedai Imam Syafi'i, de'na iya manenna tau sujud e massempajang. Nah, dari sinilah sehingga semua ulama punya alasan setiap pendapat yang dia pertahankan. Paham ya? Supaya kita tidak saling menyalahkan, ketahui alasannya. Sama ji mobil, Pak. Kenapa kau mau beli mobil Hilux? Padahal makedo ipake. Kenapa bukan Avanza? Jawabannya karena saya tinggal di jalanan yang Avanza tidak bisa lewat. Sama ji begitu. Kenapa pilih pendapat ini? Karena ini yang cocok. Kalau bersentuhan kulit laki-laki perempuan batal wudu, itu pendapatnya Syafi'i tidak cocok dipakai di Mekah. Nasaba iya ko mattawapaki, tette'ki sigessa makkunraie. Jadi iya ko sigessaki, tamasiki majjenne. Rewaki silleppo, rewa siki, insya Allah de tahajji tarewa, laomi Mekka majjenne. Paham ya? Makanya pendapat Imam Syafi'i cocok dipakai di Indonesia. Kenapa? Onrong majjenne'na makkunraie siba aroanewe dipisah. Pintu masuk masjid juga terpisah. Saf laki-laki perempuan terpisah. Bahkan dikasih sekat. Maka itu tidak memungkinkan untuk bisa bersentuhan. Sehingga cocok dipakai mazhab Syafi'i. Tapi kalau ke Makkah, tinggalkan mazhab Syafi'i, pakai pendapatnya Abu Hanifah. Nanti ada syahwat atau berhubungan baru dikatakan batal. Selesai. Itu fikih. Tadi ada yang tanya, "Pak Ustaz, kalau sholat boleh berdoa?" Saya bilang, "Iya tu sempajangnge paddoangeng." Nasaba pura manenni napaturu Puang Allah Ta'ala sininna pakkakkasae untuk mangolo, degaga cau sija iko sempajang. Nasaba iyako paddoangengngi saliweng sempajang, icata'mi okko malaeka'e, esso Kamisi pitu nallaporo malaeka'e. Pada Pak Camat, engka laporan bulanan. Jadi, engka laporan mingguan, iyaro malaeka'e mallaporo lalenna siminggue, kega esso Kamisi. Iyatu ampai kita puasa di hari Kamis. Disunnahkan, karena doa dengan ibadah kita itu disetor di hari Kamis. Makanya kalau Bapak Ibu berdoa hari Senin, itu baru dicatat. Hari Selasa dicatat lagi, hari Rabu dicatat, hari Kamis sore baru dilapor. Makanya ko millauki sapeda ko Siningngi motoro, Salasa, Araba oto, namotu malaeka'e mapeddi ulu to. Kan begitu? Karena doa ini masuk ranah catatan malaikat. Tapi engka de napake catatan malaikat, aga? Sempajang. Karena itu komunikasi langsung dengan Allah. Pada idi, meki lao Jakarta, bisa naik mobil, tapi mungkin 1 bulan baru bisa sampai. Kalau naik pesawat, mungkin 4 jam. Tapi ya ko meki masija, attalipongi. Sama dengan sholat. Kalau berdoa menunggu 1 minggu baru dilapor, kalau sholat itu komunikasi langsung tanpa menunggu waktu. Paham ya? Makanya iya tu sempajangnge paddoangeng. Nasaba iya ko isaliwenna metta nappa ilaporo. Tapi iya ko kui lalenna langsung komunikasi dengan Allah. Makanya salat itu adalah doa. Kalau bapak ibu tidak menambah doa, itu keliru betul. Tapahang ya? Makkeda, maneng kai tambai ne sempajangnge paddoangeng, Ustaz? Wah, ini saya perlu luruskan. Begini, doa musafir. Siapa yang hafal doa musafir? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Itu doa musafir. Kapan dibaca? Ketika mau jalan. Tapi kapan dilapor? Hari Kamis. Iya ko esso Sinitta jokka, esso Raba rewaki. Iyapa nalaporo i malaeka'e, ko engkani rewe depa nilaporo. Apa Kamisi pi nilaporo. Makanya doa musafir, kalau mau langsung tembus, jangan baca doa musafir, laksanakan sholat sunat musafir. Iyanatu ampai engka yaseng sempajang sunna musafir, engka doa musafir. Nasaba iya ko sempajang sunna langsung dilapor, karena kita yang melapor langsung, bukan malaikat. Paham ya? Dari situlah sehingga semua masalah yang dihadapi itu ada sholatnya. Semua. Meki jokka, sholat sunat musafir. Madosaki, sholat sunat taubat. Engka melo tapigau, namanya sholat sunat hajat. Kemudian bingungi, namanya sholat sunat istikharah. Meloki makkomunikasi Puang Allah Ta'ala na degaga, dessa kadaga, sholat sunat mutlak. Jadi engka maneng tu. Kenapa ada sholat sunat, ada sholat fardu? Nasaba engka tau iyapa nassempajang kui suroi. Sehingga Allah menetapkan sholat sebagai batasan supaya tajamai. Apa engka tau dena najamai ko deni suro. Sehingga ada fardu, ada sunnah. Tapi semua sholat adalah doa. Masalahnya begini, engka tau purani mampir, "Rabbil alamin, innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum." Nappai millau doang. Tau makunru iya tu. Pada ko mattalipongi lao ko Pak Bupati, padde mani taliponge nappaki millau. Kan begitu. Purani talipongi, "Halo Pak Bupati, idi mi tu wedding anu." Oh, makalampe bicaranna. Nappa iya, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Napaddeanni. Nappai millau, "Pak Bupati, alengnga anu." Napaddeni HP-mu tu e. Jadi sebelum mabbere selleng, illau doangngi. Iyanatu ampai di sujud terakhir kita berdoa. Cuma jangan dilepaskan, atau ati tapake, karena bisa membatalkan sholat kalau dia pakai bahasa Bugis. Makanya Nabitta itu agi-agi masalahna tetap massempajang. Ya nengka masalah nahadapi, pasti sholat. Karena sholat satu-satunya ibadah yang tidak bisa bercampur. Iya sadena sicampuru. Iya ko to mappuasa, Pak, de nabatal puasa ko to manonton sinetron. Tapi assempajanni gare tanonton sinetron. Tenna batal e. Iya ko mappuasai te memang olo timoreng, memang olo wattang, memang olo rijang, memang tinro, de nabatal puasana. Manre tomi aba siba minung pabatali. Haji boleh orang bicara, boleh orang jalan, tapi sholat tidak bisa. Kemudian satu-satunya ibadah yang mengumpulkan semua, harus suci, harus menutup aurat, harus menghadap ke Baitullah, walaupun nanti itu ada ulama mengatakan, ha, tidak. Sholat itu ada waktunya tidak menghadap ke Baitullah. Maka kega yaseng, mangolo kega ko sujud ko. Hah? Kalau kita sujud menghadap ke mana? Ke tanah tuh. Itu makanya, tapi tetap hadapan tubuh tetap ke Baitullah. Jadi kan begitu. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu hanya sholat. Makanya sholat ini tidak ada campuran makhluk, pasti langsung dengan Allah. Iya, ko engka masalah, ta langsungi massempajang. Maccanringi lakkai tabu, langsungi massempajang sunnah. Namanya sholat sunnah hajat, tillau doangeng. Tapi pakanjaki bateta millau doang. Pa engka makkunrai millau doang, itarimai doanna, manokoi. Naseng, "Eh, Puang, aja lalo kasi pappisaui lakkaiku pajokka. Dena memonro bolae." Nakenna stroke lakkainna, itarima doanna. Pak, dena nasalai bola. Iya namo to millau doang, pakanja-kanja kitoi. Engka to tu naseng, aja talai taro-tarota Puang ko de upura sapui Baitullah, sisenna pole umrah mate. Kan begitu. Jadi tapakanjaki bateta millau doang. Salah-salahkan mai. Makkedai, maga si je kasi Puang nakenna stroke lakkaikku e. Makkedai malaikat, masa iko millau i kada ponroi bola. Nah, iya mina de nasalai bola ko stroke i. Itu ke. Paham ya? Kemudian ini kan fikih, Pak. Termasuk iya masigitta e, ko melo ipake pendapatna Imam Syafi'i, de nawedding yonroi massempajang. Magai, nasaba terbuat dari bata merah. Bata merah itu kan dari tanah. Tanah itu ada najisnya, dari kotoran binatang. Benda yang ada najisnya disebut mutanajis, tidak boleh ditempati sholat. Untung nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi naitunu, teddeng najisi'na. Bata merah itu dibakar baru dipakai. Itu makanya perbedaan pendapat jangan dipermasalahkan, tapi itu adalah keluasan jalan, salah satunya bisa kita pilih. Nah, paham ya? Iya miko pendapat tabayasa cocok, mappangewangi matteru. Iyanatu massempajang tarawe, engka male 20, engka male rua. Nasakkega salah? Iya salah, iya de na tarawe. Sholat tarwih itu tidak ada penetapan jumlahnya. Tidak ada. Yang ada, makanya sholat tarwih disebut qiyamu Ramadan. Meloki jamai 100 rakanna jaji. Cuma iyaro Nabitta di awal-awal dia sholat tarwih itu delapan rakaat. Arua rakanna. Tapi penguppuna malampe, maderri tattellu geso nabaca nappa roko. Tapi arua rakanna. Emeki maccori ero, oh, de nullei. Sahabat e lagi de nullei. Matei Nabitta digantikan oleh Abu Bakar, nanti Umar yang berinisiatif. Makkedai Umar, makanja ko ipasipulungi tauwe berjamaah, apa Nabitta jamai sempajang tarawewe, salat qiyamul Ramadan itu tidak berjamaah, sendiri-sendiri. Padami ko to massempajang sunat tahiyatul masjid, engka massempajang koe, napasipulungi Umar, napa berjamaah. Iya ko engka tau makkeda, "Salat tarwih, ikuti saja Nabi," aja tabbere jama. Karena yang membuat berjamaah salat tarawih itu Khalifah Umar. Paham ya? Ah, makanya makkedai Umar, pasipulungi tauwe nasaba appalanna bere jamaah e matanre. Aja na tattala-tala, dipimpin oleh satu imam. Nappa Nabitta malampe bacana, ikurangi di bacana, tapi ipegaiwi rakaatna. Nakala bacaki Nabitta, tapi kita untung di sujud rukuknya. Iyanatu napaggenne'i 20. Makkeda kega na cocok, Ustaz? Aruwae cocok. 20 e cocok to. Iya, betul, Pak. Magai, nasaba yang 20 itu inisiatif Umar dan semua sahabat yang belajar langsung kepada Nabi tidak ada yang protes. Yang protes itu ustaz yang baru datang. Tapahang ya? Iya kene iyaro napigau e Umar salah, Pak, Abu Bakar mopa protesi. Na pada-pada magguru ko Nabitta. Sayyidina Ali protesi, tapi de na protesi. Sapaka nasaba naissa makkeda cocok iyaro. Tapi iyaro ustaz e de nengka nadapi Nabitta, iyanaro makkeda mengikuti Nabi bid'ah. Iyanaro. Tapi de to gaga ko de gaga, uku buru kampung na pengko. Makkeda, "Wae, maroca apa ko masigi, Ustaz?" Magai, engka male rua, engka male 20, oh, de na maroca. Carana, attaraweni jolo arua rakanna, iya ko lettu iya rua, iyaro malengi 20, leppanni tuda jolo, tapalabai tauwe mawittiri, iyaro malengi arua. Iya ko purani mawittiri arua rakanna, iyaro arua rakanna, madde tapatterruni di iyaro 20 e. Amanni. Makkeda, "Ai, megapa malai arua, Ustaz? Ko arua mani nappa silleppang, pakko iye." Ipasigilingangi, iyaro 20 e patterrui. Tapi iyaro malengi arua, tettaki maccio okko imangnge. Massempajang sunna tarawe imangnge, tapi annia wittiriki idi. Cuma niat witirta itu mendapatkan pahala jamaahnya, tapi tidak ikut di sholatnya. Boleh. Engkami sempajang de nawedding yacciori ciddi bawang, kega? Salat sunnah gerhana. Apa akkaduai terroko. Semua sholat bisa diikuti, Pak. Niatnya jamaah. Makanya ya ko mattarawei, massempajang sunnah dua rakang, anniaki wittiri, talani dua satu. Iya ko mattahiyya akhir, teka mattahiyya akhir moki. Iya ko makkedani matu talai sirakang idi, matteru imangnge attahiyya ni idi. Itu mendapatkan pahala jamaahnya. Itu dibolehkan dalam fikih. Tapahani? Makkeda, "Wai, mabekko sedding ustaz e." Aja na. Namakiro. Itu kuncinya. Jadi, agama itu, Pak, ndak susah. Iya, itu nama susah ko de diselaleng. Iya. Masing-masing ada. Ah, kemudian, aga piro masalah biasa? Engka to masalah naro naku tenang. Makkeda makkatangangi makkatobba tauwe, katobba Juma, nengka tau massempajang sunna. Terlambai. Alena tona terlambat, alena tona massempajang. Gitu. Akhirnya, makkeda menre dipakatobba ko mimbara. Nappa ittama, owe langsung massempajang sunna. Itu dibolehkan. Nasaba engka nengka Nabitta mattangangi makkatobba, nengka sahabat terlambat, langsung itudang, itegur. Makkeda Nabitta, "Qum wa aqimis shalah." Akkedde'ko massempajang. Purai massempajang dua rakaat, mabbere selleng, laisuro si makkedde. Makkeda Nabitta, "Qum wa aqimis shalah aidan." Akkedde'ko pemeng, makkedde si massempajang dua rakaat. Pura iyaro, makkeda si Nabitta, "Qum wa aqimis shalah." Akkedde'po, makkedde si, jaji akkatellu isuro massempajang. Magi naisuro molingi? Makkedai ulama mazhab Syafi'i, iyaro mpai suro molingi, apa malessi ladde'i batena massempajang, nassabari de'ga tuma'ninana. Nasempajang de' gaga tuma'ninana, de' na essa. Jadi suro molingi sempajanna. Gangka essa. Jadi, iyako tamaki masigi, iyako makkatobbai tauwe, silahkan sholat sunnah tahiyatul masjid, karena itu dibolehkan. Mega tu alasan nasa, wah, wasa wajib katobbai, Ustaz. Sempajang sunat tahiyatul masjid, sunnah mi. Kegai pala yolo wajib na sunnah e. Oh, de. Iyako massempajangi, kan takkalinga katobbai. Kan begitu. Engka ga tau massempajang de' nangkalingai katobbae. Artinya jalan dua-duanya. Apa namo massempajangi, mangkalinga tokki katobba. Tapi iyako de' tassempajang langsung mi tudang, ciddi mi talolongeng. Tapi aja tosi tamentang-mentang, terlambaki langsung lokki yolona mimbara e massempajang sunna. Tau meni gatti do cilinna iyatu. Tapi de' to gaga kodi. Alhamdulillah. Iye, apa makkedapi pakkatobbae barakallahu napatama. Iya, biasa to. Iya. Oh, ini sudah jam 2. Iya. Tette siaga paja? Hah, mana ke tette 3? Oh. Jadi, ini kuncinya. Makanya, upasangi. Ini saya kasih modal. Iyaro Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, natetapkan tu wettue. Engka maneng tu istimewa. Ayat engka istimewa, surah engka istimewa, sempajang sunna engka istimewa, passidekka engka istimewa, tau engka istimewa, wettu engka istimewa, paddoangeng engka istimewa, sikkiri engka istimewa, puasa engka istimewa. De' takkeda pada-pada ka mappuasa pada-pada, de'. Surah yang istimewa itu surah Al-Ikhlas, Suratul Fatihah, surah Yasin, itu istimewa. Nasaba magai, surah Yasin jantunna Korangnge. Surah Al-Ikhlas ya kui baca katellu pada kui patemmai Korangnge ciceng. Suratul Fatihah itu Ummul Kitab. Jadi istimewa iyatu. Ayat engka to, kega ayat kursi istimewa. Eganna ayat ko Suratul Baqarah, ayat kursi itu istimewa karena semua penyebutannya itu lari ke Allah. Allahu la ilaha illa al huwa al hayyu al qayyum. Puang Allah Ta'ala mana najello. Makanya ayat kursi itu disebut ayat senjata. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, itu ayat pamungkas, nasaba de' naganggu ki jing, ko iyatu ibaca. Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, iyatu de' nakennaki petenna lino, pappalampe sunga to. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, de' nakennaki petennana Dajjal. Itu ayat-ayat istimewa asenna. Paham ya? Puasa, engka to puasa sunnah istimewa, kega? Puasa Senin Kamis. Itu kan puasa sunnah, puasa 9 Zulhijjah, puasa, api engka puasa tellungessomi ijama, pada ko to siuleng mappuasa, itu saum min ayyamil bid. Puasa putih asenna, 13, 14, 15 ompona ulengnge, itu puasana Nabi Adam. Iyako ijama iyatu tellungessoe, maka Nabitta, pada ko mappuasa ko siuleng bujuru. Nah. Passidekka istimewa, engka, kega, sedekah subuh, sedekah Jumat. Itu istimewa karena waktunya. Jaji massumbangi 20 sebbu ko loroi, 20 sebbu ko subui, lebbi matanre sedekah subue, nasaba iyako subui, dua kalompok malaikat millau doangengngi. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. dua millau doangengngi. Iya ko loroi, malaikat penjaga siang mani millau doangengngi. Makkiro. Padahal, ya. Oh, serangan fajar subuh to gare. Nah, iya ko serangan fajar istilah caleg. Iya. Iya. Serangan fajar. Sogokan ko bahasa anunna. Iya. Sebenarnya tu massogo isi bai sogo e dena madosa, Pak. Tidak ada. Ya ko engka ustaz makkeda madosa tau ko isogo i, madosa tau massogo, itu tidak ada. Tidak ada dalilnya. Coba cari. Ko engka ustaz soko makkeda engka madosa tau ko isogo i, tidak. Saya tidak pernah dapat. Iya. Jadi itu tau massogo e, sibai sogo e, dena madosa, Pak. Makkedami haddesa e, ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau massogo siba tau isogo pada-pada tama ranaka. Dena madosa. Iya. Iya. Dena madosa. Apa iya haddesa e naraka mi najello. Apa iya ko makkedai madosa, wedding mopa toba. Iya ko makkedai naraka itu ditolak taubatnya. Makanya itu hati-hati sekali, Pak. Iya. Pak, napubba sipa kepala kampung jadi. Harus. Magai nakkeda naraka. Iyaro sitongenna massogo e, magi naceccei Puang Allah Ta'ala. Karena dia meninggalkan hati nurani karena harta. Makkeda masa petunjuk pemimpin melo mupilih yang memimpin, kenapa kok harus dibayar? Kenapa harus ditentukan dengan harta? Jangan. Iyanaro ampai nacecce Puang Allah Ta'ala. Iya malekko dalle, iya malekko kesehatan. Magi nengka musalai iyaro gara-gara koe. Itu yang tidak mau, kemudian kenapa dia tidak mau? Ada sesuatu yang ditakdirkan oleh Allah orang baik untuk memimpin, tapi nasaba megai duina sehingga kampung bisa rusak. Jadi gara-gara tatarimana iyaro, weddikki makkasolang. Makanya kita butuh istikharah. Makkiro. Engka to tu makkeda naseng, "Wah, magampang, Ustaz. Laisessai, yalai duina, aja na iya todo." Makkiro. Yalai duina, tapi aja na iya todo. Oh, iya ko yalai duina nappa tenna iya todo, yasengngi tau munafik. Iya tau munafik e, Pak, de nitunu. Ipatamani okko darongnge, nappa itunu darongnge. Padai ko engka tau engka ulawenna, melo nadapi sipassakkareng, naseng, meni sitaung, metoganna sipassakkareng, nabalui. Genne 85 garang, nasai naibalu. Nabalui 5 garang. Supaya de nagenna sipassakkareng. Tapi uleng pemanna nelli sipemang. Sitaung pasi tu. Misalnya uleng siddi nelli ulawenna. Sisenna uleng 12, nasawe uleng siddi matu, ipassu sekke'na ko seko yappunne, nabalui 5 garang. Nabalui atau siddi garang nabalu supaya kurang. Iyana matu uleng dua si, nelli sipemang. Do, iya wedding, Pak, de nicalle to make tu. Pada ko engka bembe na 40. Kan wajib zakat satu. Iya nagenna 39, balu siciddi. Jaji de nengka nakennai sakka. Ka de nagenna 40. Wedding, Pak. Cuma iya tau make tu matu, de to nitunu. Makkedami malaika, "Patama ko darongnge." Darongnge pa itunu. Begitu. Karena dia menghindari zakat. Ini, makanya hati-hati ya. Ya tu na, aja lalo, Pak. Kelapa sawit di sini masigi tenna magampang je najaji. Aja tataja di pemerintah. Mana kaja di pemerintah tuli tajang. Idi makkibuai, makkeda manu apa? Aja na taddareke. Iya ko engka dara kalapa sawitta, na 100 pong, abberengngi tellu to, aja tapati untuk tabalu. Petik memang hanya untuk masjid. Tellu tona tabbereng, makkeda wakkapakku memang iya tellu to ko siratu e to e. Aja mupetti untuk mpasigaru ye. Buana semua saya sedekahkan ke masjid yang tiga pohon ini. Iya mitu tappunnai. Acilakappa tu idi 100 pongnge masa mana tellu po de gaga melo tabbereng. Mateki matu, iyamitu bawa de gaga malai. Iyatu 300, 100 e pong, mateki, lakkai monremi tu malai. Idi bainewe, makoto tu, mateki, mabbaine lakkai ta, kenrime lao de nabbaine. Makkeda usayang, iya usayang ko tuo mopi. Iya, makanya aja tuli pasipulung ulawa, Bu, mappamula ko lettu, ko pake ko lao botting. Mappamula ulawa tempele ko engka toni okko. Fottona sisambung-sambung. Onro tona tuli sala-sala. Kega tolai Bu Aji, Bu, iyaro bole. Maka jalalang. Wah. Tapi de to gaga ko de gaga. Aja pasipulung, pasipulung ulawa de to gaga. Mateki matu, baine monri tu manyameng-nyameng. Iya. Harta itu nanti dimiliki ketika tidak dimiliki. Tapi selama dia dimiliki, itu bukan milik kita. Tapahani? Makkedai pappasenna anre gurutta, iyako muappunnai mopi waramparangnge, depa naiko punna. Tapi iyako dena muappunnaiwi, iko natu punna. Artinya, selama di genggamanmu, tennaepa iko punna. Tapi iyako nappunnaini tauwe, mulolongenni tu. Dan itu yang tidak bisa pindah, Pak. Namo maga bessana tauwe ko matei, tatta toli alena rampe. De na mungkin lette, makkedani tu te, bessa patu ambo'na biasa. Tidak bisa pindah itu, itu adalah jasa. Bayangkan ni gare, idi esso wenni maddare. Gangka 10 hetto dare, maccenneki, mueki matinro tangasso, tapi kita tetap bekerja. Mannawa-nawa, mateki sapuri pale. Makkeda engka mo anakku, Ustaz. Oh, anakta tuoki lagi nallupaiki. Laikiri lao Jupanda makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya. Upassengi, engka ga anana, antau ko tomatoa passikolai anakna, italipongi ko anakna, ko nadapi wettu anre, "Ma, sudah maki ka makan, Pak, purani ga tu manre, madissi-dissi moki, de gaga." Manessa tuoki. Manessa engka mopi okko lino. Iya ko to mate, pajaipi. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo, iyako anakmu murennuang buta ciwaliko, iyako tau laingnge buta rapako. Iya. Makanya mesti engka wakafta, mesti engka wakafta. Tapoda metti anakta tapaddakkeri pala okkoro, ini wakaf untuk masjid. Sipomo, dua pong, tellu pong, nakkadua moki tu pane siulengnge. Tapoda metti pappanengnge, buana iya passalai. Timbangi semua hasilnya masukkan ke masjid. Tappunnai selamanya, Pak. Pattolak bala to iya tu. Apa najagai tu Puang Allah Ta'ala nu makanjae. Na de napole hamae, de napole kebakarangnge. Nabi Ibrahim de nanrei agagae narekko de gaga tau nasibawang manre, nassidekkang. Dibakar selama 40 hari de nanrei api. Magai? Makkadai api de wanre ku Puang Allah Ta'ala punna. Itu ji kuncinya. Manumi je tu, Pak, matanre rekemmi. Iya, to liaro nasa yammapa, yammapa, maji nangka yammapa. Iya. Itu jadi masalah. Tapi mabessa mana mote ko di? Mabessa kia. Iya. Iya. Programkan itu, kelompok tani tapodangi, siappogi ko sawimu, makai 300, abberengi tellu pong. Begitu saja, tasappa no koro subure makanja kada iye, iyanaro ta anu, makkada isa asele'na iye untuk masjid. Jaji masigitta, Pak. Jaji masigitta. De tatama mabbere jama, tatta toli lari appalanna. Makanya itu tau bangungnge masigi, engka bolana ko suruga, namo de nassempajang. Nabitta makkada, de na mungkin Nabitta mabbelle. Makkada Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino, nasaba Puang Allah Ta'ala, laibangungang istana ku lalenna suruga. De tassempajang, de taga. Tettaki bangunga bola, de mi tatama. Iya. Apa kunci masuk surga salat. As-salatu miftahul jannah. Jadi engka bolata tapi de tatama. Pahami? Kan haddesa, jadi mesti dipahami, Pak. Magai, tau mega palanne itu tau massumbangnge, apa iya nonrite makkibua deceng tuli lari. Pahalanya. Tapi untuk masuk surga, kuncinya adalah sholat. Makkeda ko massempajang ni, assempajang, kedde nulle khusyuk e, tania urusatta. Iya ko sujud ni, sukkuru ladde ni. Na hidayah na iya tu ko to sujud. Makkeda de ulle makanja ladde, na de metto ga tau makanja sempajanna, berproses tau e, Pak. Na Puang Allah Ta'ala mato malengi kekhusyukan. Alena mato makkatenni atie, de gaga, abbua sewwa bawani tajamai. Iyanatu ampai parellu loki mabbere jama. Apa iya ko to mabbere jama, macciomo lai bilang kega kaminang matanre napaccioki, na riaseng berkah jamaah. Iyami ko massempajang cadiddiki, mapeddi uluki to, apa lai hisab tacciddi-ciddiki. Engka makkiro. Iya, accioki mabbere jama. Makanya as-salatul jama'atu afdalu min salatil fasi bi sab'i wa isyrina darajah. Namo sentere je tu makkotoro, Pak. Iya ko engka sentere ciddi baterena kan madodong. Tapi iya ko engka sentere 20 baterena kan masua. Tapi iya ko engka baterai mate ko 20, iya namo ponri tangngai tuo mopa iya tu. Jaji namo mate maccio to tuo. Makkuitu ko engka pabbere jama gimpe, accipira bawanni. Tapahani? Cuma aja tonriolo koe, apa matei. Baterai mate aja ponrioloi, ponri tangngai. Apa salakai imangnge na dega patterui. Makanya jangan berani berdiri di belakang imam kalau tidak bisa menggantikan. Engka apa tu tau teppa langsung kui monrina imam. Allahu Akbar. Wah. Salah ni imamnya tuli makrami. Jadi ini sesambung. Iya tona tu ampai engka tau panrita ada. Makkeda iya ko mancaji makko, sappa iyaro aya-aya napala'e tauwe supaya weddingngi maccio na khusyuk. Apa iya ko de napala itu mangngabammi. Lesseni matu dega pattuju, makkeda patteruni iko me mapalai. Makkiro. Tapi engka to tau iya ko sura pendek nasang kasi ati macci polo-polo ini. Itu watanna, Pak. Iya. Tapahang ya? Jadi ndak usah itu ampai maka tu rajin mancaji imang, itu ampai de mancaji imang. Iya na malessi imang, ya malessi tau ka. Makkeda tanai ka matu ma malessi, imang ya malessi. Masa mi accuri, tanai imang, tanai imang, ma malessi pu imang. Nasa nacappu jamaahku ko matengnga ka. Lama. Jadi ndak usah permasalahkan, Pak. Engka to tu imang to liaro nabaca, wakkeda kasi ati imang wadduhai. Agara, de namarigaga. Nangka sahabat toli kulu Allahu napatamo ko sempajanna ko massempajang. Tette toli nala kulu Allahu pattutu ko panguppui. 5 taungngi mancaji imang na toli kulu Allahu namba. Makkedai jamaah engka sia tu la kulu Allahu. Makkedai magi je na toli kulu Allahu naseng mako iya. Iya mato. Iya ko mucacca jamo muaccio. Makkiro. Iya matoro mi upake, Pak, iya sapiri. Lai laporo ko nabitta. Tadi engka jero imangnge takkae makanja sa, tapi we kulu Allahu leng. Tuli baca, ke nabitta yollirengnga. Suro molli, de ini pasala, makkeda nabitta, tuli kulu Allahu je gare mubaca nasa, memang ya Rasulullah. Tuli iya wala pattutu, ko pura baca surah laing, baca si kulu Allahu. Ke nabitta maga memang, naseng, iya pasedding na manyameng sempajakku ko baca kulu Allahu. Manyameng tia sedding ko jauh baca. Nasaba iyaro ayat itu li Puang Allah Ta'ala maneng najello. Makke nabitta, pappojimmu lokko kulu Allahu, sibawa ko matu tama suruga. Nappani ana tambai. Maderri na baca kapitu na peroko. Kade muduppai. Jadi, aja tapermasalahkan. Nasaba iya tu ko ongkona tae nabaca ina manyamattia nasedding. Nah, inti sholat kekhusyuannya. Ndak usah diganggu, Pak. Itu aja. Agama itu gampang sekali sitonganna. Cuma memang, iyaro idi, ko meloki manyameng, cidi bapak kuncina. Saya sering ceramahkan. Makkeda ko meki ama kampotta, cidi bawang. Aja tasussai padatta rupa tau. Iyamitu. Dena nalaku polisi. Jassa e, dena ga jamanna. De gaga, Pak. Tentara monro bamani, monro bani kantorona. Dena namo Pak Camat, de to manyameng nyawana. Dena je nalo makkantoro. Aja musussai padamu, ero bawang. Pu Imang, aja musussai makmummu, maka lampe bacana na tau matoa megai monri. Iya, makmum aja musussai Pu Imang, nappai tellu ayat nabaca tu lima semme no. Am, am. Tuanganna roko no. Nah, itu. Iya. Lakkai aja tasussai baineta, de napaja isuro maccenne na de niale di balanca. Baine aja tasussai lakkaitta, makkebbi, makkebbi de nijampangi. Aja tassekkekengngi. Bali bola aja tasussai bali bolata, mastel radio maka raja saddan. Iya. Ambo aja musussai anakmu. Tuli pattuju, pattuju padahal bukan di situ kelebihannya. Anak aja musussai tomatoammu. Masyarakat aja tusussai kepala kampotta. Tuli patama proposal, patama proposal. Millau bantuan. Pak Lurah, Pak anu aja tasussai, Pak Camat begitu. Pak Desa aja tasussai masyarakat. Engka patama permintaan, disuruh berdoa. Aja tasussai, ustaz aja musussai jamaahmu, maccarama siapa aja. Cakkaruddu ni tai demo perpaja. Iya. Makanya paja nak, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."